Маған штраф салады. Жоқ, вообще істемейді. Бүгінгі жабылды. Алып бермейді байке. Жабылмайды. Тура түсіңіздер. Жоқ, там екен алып алайықшы. Жоқ, болмайды әкем. Биліктен ұшындай приказ келіп отырады бізге. Әкем, маска деген жоқпыз біз. Бүгін жап тұрып салды еже. Болбойт әкем. Тамекені алып шығайыншы ана. Болбойт дем, әкем, бириспейді, маған штраф салады мен сізге ескен. Жоқ, ала алып кеп беріп қойсын. Жоқ, болбойт әкем, тура түсіністер. Санитарный обработ болот бізде. Жоқ, мен түсініп отырмын, елдер шығалекті, шығып кетсе. Мен түсініп отырмын, елдерді шығарып отырмын, бұл бириспейді, мен жоқ, пока шығалекті, мен нерден ала қоямын. Сол әкем, бұл бұл. Сен тура түсінсең, мен нерден ала қоямын. Мен де айтып отырмын ғой, сізге тура мен түсіндіріп. Маған үкімет ұшында приказ қылады. Үкімет ғана приказ, көрдіңізші? Жоқ жоқ иштейді. Бүгінгі жабып атады да бүгін ішіне алып тұр. Мен азыр ашылмай кеген. Апа киргенге болбойт, тура түшүңүз. Өкмөттөн ушундай приказ келип атат бүгүнкү. Азыр ишти эч ким жок. Санитарный обработ. Эмеге жазып кетиңиздер. Азыр бүтүп Бүт азык-түлүк дүкөндөрүнүн баарды талашып болсо боюнча. Билбейм аны. Ушундай приказ болот. Бүт санитарный инструкциянын баарын, маска, перчаткалардын баарын сактап атабыз биз. Жок эми биз баягы сактап атабыз баардыгын, бирок ага болбой эле жаптыртып атат мына.